Kanyakumari Tower View Point. Wow, so great, very, very, very tall. Going. Kanyakumari View Tower Point. Now, we're going to top floor. Now, we're going to top floor. Now, we're going to the top floor. Now we reach the top floor for viewing ocean. Tang the tau. Kanyakumari Tower View Point. Wow, what a beautiful. This is the Kanyakumari Tower viewpoint, the topmost, the southernmost part of India, near Sri Lanka. Sri Lanka, Sri Lanka koi kam bo ni. Ram Setu Bridge ni na da. Hei the view. Da khou view ta nam nam ni ko. Rai hou than nam ni the tu. Kanyakumari tuang tower view point khou. How I think is nai, nai, pare tiki ni seng nam khe how. It's not because of the wind. The wind blowing so cool. Nai, pat bam nina seng mei tuang kathu la tow dam khe. Tuang na liu gan chu rik ri bam tuang the. Kum ram khou gay. Hoi ding, hoi chak e. Ravguangc ban siam mei ni. Sarin na dam chui na damclou ding e. Mansei na na aniu tu kandih khou lungmei guay. Pian na hawai mei ta how na lung di khang. Neihla na lung di khang damcloumei Ravguangc ram gay. Hawai liang e. Hei Kanyakumari katuan khou, India khou kai kham liangmei tuang state khou the, Tamil Nadu, Kerala tuang boundary zang ai khou ni san u the kumna. Hei Kanyakumari samei district zanc khang the. Kanyakumari tuang district, Kanyakumari tuang view point the ai taw tat bammei ha. Hawai hak ding e. View point hei dui lung u siam lana ni. Hei si. View point. Wow, wow, wow. Hei ha. Vivekananda Rock Memorial tuang bu zi hu hu ha. Vivekananda tuang statue. Vivekananda Rock Memorial tuang mi the. Hei ta how ta. How hak ding e. Khwan, khwan rui na video hei tina. Than mung mai bam ni nung e, tuang audio ha. Kum adjust swna na khat lou bam the, mei guayna zauclou bam the. Hei tine tu rui na Kerala tagang khe ta hei tuang boundary hei. Hei tuang boundary hei tagang ne sa the Kerala ne tagang bam the si. Hei, hei, hei ne zut put tagang the Kerala ne tagang bam the. Hei, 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 Kanyakumari tuang the. This is Kanyakumari view. Wow. Hawai lang, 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 lang. Tholong, ta gay dai sai tan ko. Kuay tan ko. Nai India kaguay na kuay tow ngam di ai. Ta mei nam nai di hai. Sai hi nang la kum da thu chemistry ta ta na seng lang da bam nuh mei twmei tuang ruan khou pat di ke ni. Ta rei ngam na. Hawai ding e. Nai pat bammei na nai tuang hit phang da mak sang ning the. Nungai lang lang na. Na floor kabang liang na ground floor kum tuang the. Na ri na. Dui de. Kaguay zau na. Kaguay zau na. Hai zau, hai zau. Machli, machli, uncle, machli, fish. Oi, fish, fish coming. Did you catch fish? Sai ding ding ai. Samudru tin khou hei san khang ding diang namei. Hoi lang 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 na. As, dui kung mei ta tias. Anam ta, anam ta. Wow. Ai da. Ai, bom mei dui pra kung ni. Ari ya, dui bom mei bom bom sang ni. Father le mother le duang tak bam the, mei bam khou suai mei. Father le mother le duang tak bam the. Hoi sang ni kata de dui. Hoi. Na view tower khou na ta ta pat the. Tow kan nai. Kha rim na mi dui kha. Zauc ta bammei guay. Like, share na, subscribe sw bammei guay ni kumna subscribe lou kan o. Tat bammei hei. Tat ni tat gay ding the. Nangniw ni katina ta tow ma zauclou di khang. Kasiamhloumei tuang video the. Kaganv dam the ta thu. View point zauclou the. Tau katin khatni ta kai da khou ni. Ti thuak tin khou na gang khou. Statue ne ta kumhmei seng gut khang chu thaymei ni. Gut. Mansei gut ding bammei bam khat thu how ding e. Tun ta gut ding ta khou. Let's go to another viewpoint. I don't know. They will, yes, they will accept us to enter to the another viewpoint or not. But I'm going to see what will happen. If they allow, we will surely, definitely proceed to the another viewpoint. And if they don't allow, then we will just proceed nearby sea bank. Takan nga na the. Kala tuang viewpoint bam du the kai ting the. Hei ta niau ti how sui mar dap ne. Takai the tau. Tau ti thuak tin khou na takai hane ra tapar hoi. Tine hoi, this side, this side. Yes. Tahu khou na, go front. Tau bu tun kai bam de. Hoi, dui gang gay mak kum cho. Hei kala da, nai nai kumei tuang view point the se. Hei a. Hei tuang tower katuan, tower katuan tei ni. Tang the. Hei kha nimei kha phanmei bam bam e. Kha phanmei. Phakpui zau e. Fishing. Fishing with hook. Hook tu kum cha. Fish hook. Ni. Brother, how much did you caught fish? How much? Fish. Machli, machli. Fish. Fish. Have you got one? Nahi? Acha. Okay. Hei karuai. Oh, this is hei karuai. Like once, na? Hei karuai si, ta kamei ta. Ui, tui ngan tang. Ta kan ni si. Lau tik ni man deng ka. Kalung u de, gu ta kamei kakuai ruai hei katuan khou rui ni. Ta kamei, ta kamei si. Singan ta ka de. Hei kaipou, kaipou dung wan si. Brother is fishing. So till now he don't caught anyone. We're going to proceed this side now. Tau ho. Can we walk this? Can we walk? Okay. Tau ho. Tau kat hai tau tuang tau si. Ya, tau ho. Okay. Oh. Zau de, tau ta ni puni de. Ni ta dok puni. Wow. Khang tau, dui de. Another view point. Zau han tau da de. View point bai. Bai Vivekananda statue meng. Tun tini. So, how ti how lou de. Vivekananda Rock Memorial. Vivekananda Rock Memorial. Tau how na bam tuang statue hei. Hei tuang tau how na bam tuang statue hei Thiruvalluvar statue kau e. Thiruvalluvar. THIRUVALLUVUR. Thiruvalluvar statue kau de hei, Swami Vivekananda Rock Memorial. Hei Kanyakumari khou naimei bam the. Tau hei how na bammei hei. Hei hei Thiruvalluvar statue tuang the. Hei how na bammei hei Thiruvalluvar statue the. Vivekananda Rock Memorial Kanyakumari khou naimei the. Tau tun tei, tun tei kun khang, tau tun tei kun khang sei hei inauguration day sw na bammei sei hei. Online payment sw ni dai than sei na khang tuang e, sa me, sa na tau hei tam the. Mansei ganv khat khou, lamei hei church hei bai bai na lai sai sam tu, 100 paid sw kani sai tei, kuang khat, kuan kani tu e, 300 paid sw kani sai tei, no waiting, sumna phung rap tu e. Mei ki tau ta zam the, 300 paid sw kani, 100 paid sw kani, any payment tau tap the, kum ta gu tang kha. Hei bang tau hei tuang statue hei, hei statue ta tang tau tap the. Okay, kuina zau sam da kan ya. Tau ticket la nimei bam. Kagu nunc the, line, line, line padik nai the ticket la nimei. Kaganv luai pat tina the, tau thu gutloumei lang na tigut ta khang. Tup za the, baihmei tigut dam khe. Anei rui na khamhmei. Kani phone the. Aguay ticket la nimei bam nai the. Ticket la nimei. Ticket hei rupees 100. Oh, rupees 100 nai the. Ticket la tow the. Ticket pa ganei tuang ticket. We bought ticket for two person, 200. So we are going to proceed to the Rock Memorial. Thank you so much. So we can just proceed, right? Thank you, thank you. Tau the, tau hei, mi tuang Vivekananda Rock Memorial khou nai bammei statue, Thiruvalluvar, Thiruvalluvar kadai, VUR ni, Thiruvalluvar tuang statue ta tau zauh khang gu kan the. Hi, lungc gut nimei man pau thei khat, thei khat la kan the. Hei khou hei mansei nunc taban bam dri so tabui. Tuang thiak so, pan bam nunc. Zauh khang than, zauh khou hou hei mta khat video post lou ni. Mansei gayna pan na ni. the. Hi, dong han tau de tau. Hi na se. Nai hi dai ni ho the. Dai ho dong the. Na. Dai ni ho bam ni, siam ni ho bam ni, tham the, khat, kathai ni, khat bam. Khat bam. Ho dong gut ni man ni tau. 100 rupees tuang kiu. Tuang the anytime khou han pat nu the khwang ganv kai makmei lungc dak khou. Pat zai ni the, pat zai nu, okay. Pat nian nganv thu kaniw khwang ganv fix sw lou e khwang. Padeih pangu tw ni ta kum e. Tau, tau kum ta na da da. What's the time now? Hei khou tu the tau tat tang ni ma. Hei Thiruvalluvar ni. Thiruvalluvar tuang statue. Hei bam ta the pum ni nai ni sing kha. Pum sing pi hak bam de. Hawai. Cube ding sa pha na the. Cube ding bam na gai the. Hi dang, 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 he, dang. Titanic hi the ha. Titanic hi thi tu ne ha. Ngak a. Akumhmei tan dang dang, dui ru khou phuang ta bammei ni. Tau thu di di, tau thu kala la, nai pakai wa tu kalim da de tiki. Mei tan dang dang, dui ru khou phuang ta bammei. Sri ni. Ngak e. Lang ko dam the. Ko dam the. Next, maybe our turn to proceed to the boat, to the ship. Hi dungc ta ko the. Hi dungc the ta. Hei, hei, hi ka dungc. Kuan piu the. Kuan, kuan khat la lou tho lou. La tho, la tho. Ne, ne, troi tagang na la du si. Kuan la tho, kuan piu tho. Tagu tho, tagu tho kumna. Tagu tho. Hello. Sai de panty khou jahaz nau na dungc tow na twmei khou. Pat se. Hei bam ta tang na de, hana na de. Nsai full. Full. Sian ni ta. Wave dai mai na kong la. Sai do. Nungai e. Nungai da. Nungai di tu. Hei de, hei de. Ding ai, nuai, nuai na. As, dui da. Tau the. Mei kaguayna safety dress. This one, safety dress khang. Nai kan de. Mei kaguayna. Dut dure. Hei, panty khou kum dungc tow ta lamna, ta tow khou hei, ninglou tram ma ding hei. Thuanc ku e, Ravguangc ta ne, panty gaymei dam. Puan hei chu ri, rimei puan hei ne, liu guang bammei ha. Nungai ding. Kandihmei bai tu kumna lum ru, mei tuang puan di. Liu guang dam ma ding. Rui ru khou. Ruina guangmei, thiu guangmei puan na twmei tu chu ri. Tangza, tangza ni khou. Ruina nam su da bam the. Hei kha tu pare. Hei na phungc pat da han nan di si. Nan ta. Bye bye. Thang thang ke. Wow, statue ta how tha. Ji mi dang de. Proceeding shortly. Next by next, next by next. So we are moving out now. Okay. Wow, we have reached. Woo! Oh, good. Another new ticket. 30 rupees per person. So I got 60 rupees for two ticket. Now we are moving forward to the statue. Here, ticket checking. This is okay, na? Okay, thank you. Tagut. We are proceeding. Now, final proceeding. Hei, hei, tapa han dat nimei mansei nunc guay the. Zaucluaina han dat nimei mansei nunc the. Chi, chi, chi. As, dui ru khou windmill. Nai bam de ni. Nai bam the. How, how thu how siam bam ni dan zau tu ni. How de he. How siam dam khe. Windmill. Slipper loumei bam the. Zauc de gaymei maimei ta lan tuang ta bam gay tu mun luai thu. Hei zam le than sei na liu bam kha. Sei na ram khe tla nung dou nung kana, tla nung ta. Kumlou na khwan ke. Khwan nung de ko. Chune tu ta gang ke. Pun ne ta gang ko. How gang thu. How lou se, lou. Meipu zam kapam mak na, nai zam. Karut ra ta tu luai si tu. Siak, siak na tau den. Tau, ni tu bam ki seng dam the. Suri. Nai ni ti tu la na seng dam the nai ni. Wow. How are you guys? Tang mo dam. Tourist spot kabam gaymei khat ding ti ya. Sini ta kan ta ku zau ko. Mathang mathang ta kum de. Ko ka pha ka ni. Na khat ko. Khou tina seng ma ai tau. Nai ta parai ni. Ha, ha. Hei, Vivekananda Rock Memorial tu bammei khou ding the. Meic guay na how tanglou mei guay ni zauclou la thu si. Charin pram huay gu tanglou mei ganv khou. Hei ta ni magnetic rock tu bam kiu si, how ta how ni si. Silou ni. Magnetic rock. Magnetic rock tu tan chagai tau. Tu pi za the. Hei ha. How hei ni si magnetic rock. Magnetic rock bam ke tau how how. Hei ni view sw the. Hei ni view sw lou. Hei the magnetic rock bam ke. Magnetic rock. Magnetic. Mei tuang statue ta tang ha, mei tuang statue ta tang ta bam ni. We are going to proceed to that statue. Thiruvalluvar statue. Now we are crossing the bridge till that statue. Oh, hei tiles. Wow, glass bridge nai di. Ye ta lo. Hey, na film na kak ta kum na. Wang ta bar mi tu. Bye bye ta. Dui ta ka bang ta. Wow. Oh, ai, ai. Ui. As tau ta. Ni pe. Ra ra ra, hawai ni na ni. Siap siap sui rom kum the ni. Siap sui de. Dui. Ni to ta. Glass bridge kata ta ta ma. First time. First time de. First time bam sa sai na rai ma sai tau de. Phai pa ni. Wai glass pum khou ni kai na twmei khou. Tau de. Sai na am nunc tuang video na how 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 na. Ni lu ni ding tu bam tu sai mun ni tau ding ke. Krek krek ngan ma. Krek krek ni ping ta bam tuang e tau a. Ni khou a. Glass bridge khou e tau ta bam ya. Pum tuang glass tuang pum khou ni ta bam tu the. Tau hei tuang statue khou pu dat bam the. Khou rui na. Tuang statue pu dat the, as kau di ke khou rui. Zara khou ticket kak danmei zan ni hou ne. Kainung zing kun di tu. Phone gay mai ra kang ni. Gan ka tu tuang. Phone tuang through khou. Tahu ta asa ra ba ta mei ne. Ka. Statue bam tang ne ta ta bam ne. Ni kan, ni kan. Wow. Floors ni kazak, kazak, kazak. Go, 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 go. Yes. Nap si si chang e. Dui tim gut men ni ram ne thai dat ram e. Ta kan tang da. Tuang spec tu ai sin da. Mem ta nang sin ni. Tuang ta ai sin da. Ngam ki. Tang na the statue. Kau tang the. Aiya, puan ram su hoi. Nungai. What a cool wind. Oh, wow, wow. Statue si. Kala tuang glass bridge ta ni how na ni te. Mei tuang church tu ai thaylou mak khe si, tabui tuang church bam puni si. Church khou hei. Ai tabui church. Kahakmei khat na. Kanyakumari church ke bam ni na khe. Thay siam khe ai. Ho, siam nam khe, tina how. Tha mei tabui tu sit bam la. Phai pa ta di hui. Phai pa mei. Tiu. Phai pa zung mei. Wow. Phai tin. Tabui a kazanc tei Thiru, Thiri. Thiruvalluvar ni. Thiruvalluvar kau e kani tu. Ai din tei statue tat di de. Thiruvalluvar. Thiruvalluvar. Arai kazanc kau thay mei. Kau si hei. Ocean. View point. Kanyakumari.